Horas marita di hamu salukna damang nang dainang luas ni uriata anon dung habis tikting maredema keluarga kor maranata tapasada maro hadap pikirata tapuji matuhata marhitede nomor 10 ayat sadasa roya tolu. Kabahal na umuli bagasi debataki ay tusido aw na muli ganuju paminggui ulului donisi oh ini Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumupalangit dohot tanoon. Amen. Hisapan mahamu songon poso-poso na ibaru tubui, disusu na dinggan, na sumangasi, asalam gada hamu marhite siani, molotung nunga diday hamu basar ni Tuhani, puji hamu ma debata hagugutai, olupon hamu ma debata ni si Jakob. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Haleluya.
Ale Tuhan debata para siroha na sumurong, didog hatamdo, ikumanaon hami jalamate rabdohot Tuhan Yesus Kristus. Asarap hami dohot ibana tu hasangapon, say parrohay mahami, asauduk hami tulomuniroham, jalahot hami dihapor siyaw nature, asa toktong magkirim di haheheon, dohot di hasangapon sogot, seholohonomu tuakka na porseya diho. Amen. Tangingon hamu mapatik ni debata di minggu tasadarion, imas yang buku Yesaya bidu 2 ayat 5. Beta hamu ale pinoparne si Jakob, mardalali mahita di hati uron ni Jahuba, atong rak mangidogogo mahita mangulahon nahobar tupatik nai. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon nahobar tupatik mi. Amen. Tatopoti madosata diadupan di debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung, napungudo hami di jolom martangiyak tuho, dada mga sahon hati goran nami, na mga sahon asniroham na gudang ito, say asi maroham midasadok bangso nami, sesa madosa nami sa luhut na, sa sungguli maroha nami, asamu baroha dohot pangalahon nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si Pangulo kami. Amen.
Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesaan ni dosata. Songonodo hata ni Tuhan Jehovah. Nunga pola hupasisi akka pangalosim songon obun. Jala songon obun manorop akka dosam. Sai mulak mahutuau ayaudo si panguluho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Tabege mahata ni demata turupuk epistel dari minggon imasian buku pesalmen bidu 133 ayat sada sa rodea tolu tajahama marsikat soren. Puji-pujian dihasa daun dohot haholongon sama dongan. Edde hananakok sian si Daud. Idama dengan nai dohot sonang nai. Molotung pengusaha dulan akka namar hamarangi. Songon nabur ni Hermon nama baor tuak kadolok Sion. Ai disido di parabaga Jahuba pasu-pasu hangoluan sahat rodi saleleng-lelengna ido sahatna martua doakana tumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amen.
Tuhani pamatang ni Kristus dohuriai sada pakirimon na hapor seaoni o hamu parahangan itu hatai Orhat mahamuna tutor tangani sayudur mahita rapor Kristusi ramar surat kita pasang aponi puji magoarna nabhadiai radoho suru alamano batuhani o hamu parahangan itu hatai orhat mahamurna tutot tangani Tatidakkum maha porsiau tai, songon nahin natidakkum idong atas sa porsiau di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata jahuba, ido ama parguguna suatu dusan, natu palangi dohot tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak di debata jahuba nasasadai, ima natinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siya tod di parbadia, adorak sohabubuhan. Ido tuhata, natumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mati terpajal rubana di hau pinor silang, na tuat tuba no toru dung ditanom, na mulak mangolu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahundul siamun debata jahuba, amanai pargogo na sohatu dosani, di si maibana, pamamulak sugut tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditod di parbadia, jaradok sada huria na badia. Huria atau panyalak Kristen akka na badia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai na madok. Mulak mangulu sugut daging halak na mate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amen.
Hujahama tikting masa di Huriata di Bagasa Saminggon tanggal 7 April 2024. Nabarjolo guarni minggu tasadarion ima minggu kuasimo doneginiti manang songon poso-poso nai baru tubuh. Doh tema marparange di bagasan hatiuron. Napaduahon padidion nabadia. Di hari Minggu tanggal 14 April 2024 di parmingguan Arian pukul 10 duksipul jamita padu paun ni huriata do padidion nabadia tuakana toras nanang mabuan yanakonna tu padidioni asaro marguru di hari Kamis tanggal 10 April 2024 pukul 10 WIB meringanan di gereja Huhud Mabuan surat pengantar sian situa wek dohot akte lahir manang surat kenal lahir danak nanaing tardidi napatuluhon nanaing marbagas tik-tik perjulu naing majalo pasu-pasu parbagason ma Januari Christian Lubat Tobing SE anak niamata situa Edon MP Lubat Tobing tubuh ni inata D. Esnawati Borugultom ruasni HKBP Cilodong Resort Depok Timur dohot Roana Cika Renalita Yohana Marsita Boru Pasaribu Boru niamata Sahat Pasaribu tubuh ni inata Rengsi Boru Manurung ruas ni HKP Depok Sada Resort Depok Wek Getsemane pamasuk-masuan dari Sabtu tanggal 21 April 2024 di HKBP Cilodong Napapaton ruas natabba mamuka sedarion Minggu tanggal 7 April 2024 gabe ruas ni HKBP Depok Sadama keluarga niamata Ferry Andri Sihobing Inata Vera Tusni Salviani Boru Manalu Nasida Rosian HKBP Resort Pardomuan Nauli Inganan Nasida i Jalan Rambutan nomor 31 A RT 07 R04 Cipayung Depok NIR 2054 masuk di wilayah Bethlehem 5 Molorodo Nasida asa jongjong ma dinganan Nasida Napalimahon ruas nagok mamuka sedarion Minggu tanggal 7 April 2024 gabe ruas nagok ma keluarga niamata Darwin Banjarnahor inata Valentina P Boru Butar-Butar dung gabe ruas perguru Lobisian tolu bulan inganan nasida i Jalan Warung Silah nomor 10 RT 02 RW 05 Jagakarsa Jakarta Selatan NIR 2055 masuk di Wek Jerusalem. Jongjong ma nasida. Napau-napon berita habot niroha. Nah di hari Rabu tanggal 3 April 2024 nunga jumolo marujungulu toga sinaga umur 42 tahun doli-doli. Ruas ni huriata NIR walu onomualu nasian uik Judea. Kemudian di hari Kamis tanggal 4 April 2024 di TPU Kapung Kandang. Tumibuma terapul keluarga nati ninggal honna. Napapituhon pertangyangan wik. Domu tu hari raya Idul Fitri tanggal 10 do tanggal 10 April. Pertangan wik tanggal 10 do tanggal 11 April masohot majolo. Napawaluhon pangebation ni Huria. Di hari sadarion Minggu tanggal 7 April 2024 di parmingguan pukul 7 dohot pukul 10 WIB Rodo mangeba di Huriata Ima Kor Gabungan HKBP Wisma Taman Asri Bekasi Utara naniuloni amata padita Merwal Philip Simajutok SSI lahu patubagihon ede puji-pujian di tong-tongata do saunari nasida. Duksipul permingguan Arian
patuponado acara ramah tamah meringanan di GSG Lantai Sada, Rapdohot keluarga Kor Maranata HKBP Depok Sada. Na pasiahon, cuti padita, mamuka tanggal lalu 1 tanggal 12 April 2024, padidata ima padita resort, madalani cuti, nagabe pelaksana tugas ima mata pedeta Bornok P. Sihobing. Napa 10-hon buah-buah. Nah di hari Minggu tanggal 10 Maret 2024 di Parmingguan Botari pukul 6. Adong do jupang di bagasan kantong pelean ima amplop nama risi hepeng godangna 800.000 dohot daftar ni teken les marga manurung. Turuas nahaguan asaroma tu sekretariat di Huriata salabat-labatna sahatu hari Minggu tanggal 14 April 2024. Pasapul sadahon partureni partikian ujian tupar guru malua angkatan 2027 satu 2024. Partureni jadwal ujian sahatuna maka tindakon haporsion tupar guru malua reguler angkatan 2027 dohot 2024 boima idota di warta cetak elektronik na pinaradeni Huriata. Pembukaan pendaftaran pengurus Naposo Pulung HKBP Depok Sada periode 2024 sahatu 2026. Duksipul tikting tapai hutihut ma video singkat taringot tu pembukaan pendaftaran pengurus Naposo Pulung HKBP Depok Sada. Tikting na sojinahahon dohot barita parhepengon tajahama di warta jemaat elektronik na pinaradeni Huriata manang di wea week pertanian tabi. Songonaima tikting masa di Huriata di bagasan mingguan, saya di pasu-pasu tu hatame tau sangap di Guarna. Shalom Dongan Naposo HKBP Depok 1. Bagi kalian yang punya kerinduan melayani, jangan ragu daftarkan diri untuk kepengurusan Naposo periode tahun 2024 sampai tahun 2026. Berikut link pendaftarannya ya Naps.
jauh dari dirimu. Akan ku tempuh semua perjalanan agar selalu ada dekatmu. Biar ku rasakan lembutnya kasihmu. Mardalanau saunari Tuhan sonangani Jumono gano bari lam jupang kikini Siana dahu ida hari uronai sasonang donasida naul hasrodisi
rade di surgoi lasih tujuh rohaku nang latap aloki Sa Yesus dodong aku ai haposaki ibana doa manormu harian borngine Osih tutu rohaku Sai sahat amuse Dameni debatana sumurung sian saluroha imana mangaramoti hati-hati do pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Dihamu damang dainang adorang sohujaham yata debata tingkat dora upatedak kami diri nami sona hatan namandok jolo tinitip sangkar bain huru-huruan jolo sinduk marga asabin oto partuturan ia guarnami padita merwal tua pilih si majutak denang pangitubu buru gultom hami anak padita nahinan na parpudi sahali di pakobasio di HKBP Raman nahwala pami buru nirajai buru lubat ruan jalara do hitar tonga-tonga ni parminggonan Kami marhobas di HKBP Bumi Anggrek. HKBP Bumi Anggrek salah satu pagaran di Resort Taman Wisma Asri. Sia distrik Sapulusia Bekasi. HKBP Bumi Anggrek ima sada hurian na di Pajongjong Tuhan di tahun 2005. Sada hurian na mek di Habor Hatan di tonga-tonga ni halak na meragam di Parugamoon jala di Tikyon rodo hami mandapotok kamu amang inang sori pada na burju na lulu hobar tu surat ni huria Bumi Anggrek nama bain permohonan tu huriata jala di Patulus parhaladu ni huria ya harro namin tu son di tahun 2005 satu tahun 2010 2020 atau jumlah ruas ni huriata saha do di 520 sada kakak torop ni ruas 2030 sada jiwa 2030 sada jiwa huriata marminggu ganup minggu di dua ruko na di tuhor ni panitia di tahun-tahun nasalpu jala dang cukup be ruas ni huria molo marminggu ido bahen naro kami amanginang mandapotok kamu di bulan Februari nunga merdalan pembangunan ni di sada pertapahan ni huria nang di tuhor 2000 tahun 2005 ima sasitong na Sileo-leon nidongan partano na uji uhut dituhor huriat tama nadeba molo adong 5.000 tano ni huria dang boy dibangun jala dihusau kami do marite tangiang nang komunikasi tu pihak setempat 2020 sada nung ngajongjong jabuni padita
Laos itu tong udukna membangun sada inganan. Naso di paluas ni pamareta. Humaliang taringot tu gereja. Hubay kami gedung aula manang serbaguna. Moloboy kami mangelek. Uli di rohamuna mangina. Urupi hamu di bagas tangiang. Nang di pangurupi muna ditupak na boy pakyon ni Huria manguruti pembangunan nang mardalan. Memang hubegi kami takas huriana burjur. Jala huriana di bagas sadaon. Mabangun mahamu tahu naro lau panaikon. Kami mabangun dasar do memang. Molo uli selenari mangelek urupi hamu huriat songon ede nami nakining rak dohot padon suara sola gracia salah satu punguan kur sian 10 itu kur di huriata. Jadi setiap week ngadong korna na arab do tita amang inang na bagakon na baju na balawan. Roman dapat kita dengan lagu yang sangat luar biasa. Tuhan dengarkan kami. Laos dede homa songon ede na martangiang uhud marpakirimon na tupado saluhut na di bait Tuhan ini. Amin. Songon ni mara pastadaan di hita jala kami sangat dotong marhobas di desa distrikon di HKBP Harjamuti tahun 2000 mahai borhat jala syar huriaton gudang dua kaparsoran nauli termasuk sian kor maranata walna salah maranata amang pangaribuan nang situa mendapoton huriata tiki pas ulang tahun napa 12 tahun dohot adong pige-pige termasuk nadi jolon adong buru gultung apalah saru pama tanggal lahir ni makku do inongon jala saru pamuseng boruna boru gultung imara patada di hita horas madeta saluna marperange di bagasan hati urun amang inang nahina holongan molo halak marperange di hati urun sasitong naboy maidota halak narotu gereja bagak padopahan na uli pahian na ala niahat ala di toro di hati urun dang adong halak marsuri di hagulapon pamate jud lepui ba asa marsuri jud dang adong gitu ening marbaju ba sa pilih jo baju na bagak pamate jud lepui dang mungkin omakku saja mandokon pagalak lepui pagalak bingir salpo marsayat mau mak masuk rumah sakit neng pamate malapu di kamar rumah sakit unang pamate mama lebih suka terang dan naiban gabi suku-suku roh aku mabiar tu namate do manang na mabiar tu hagula bener aku alito ay matahin na marsahe deh raku masih amang inang nahina holongan sejupak kita do hal-hal nama baik kita mabiar di tonga-tonga di perdalan dengulu ada nama baik kita mabiar di perjalanan ini sada najuk tabayan adalah kita mendapatkan kesaksian yang berbeda-beda. Kesaksian nama baik kita mabiar taringo tu hatani halang. Unak koro tu jaluan pa, adong begu ini pan. Unang roh tu gereja, saya pembangunan donon, saya bagi donon amplop ini pan. Unang roh tu parisan, gudang soalnya namar sahid, dang lunas dope, iuramun ini pan. Di sana tinggi Roma sahalak di rumah sakit, boy dohonon rumah sakit kejiwaan mau tuh, guarna si senu, dung sarma terberita di sana rumah sakit adong sahalak naburju guarna si senu, Roma sahalak nababuah hutibana, adong do naburju di sana. Alana memang burjudo ibana di rumah sakit ini. Saya sudah halak nah susahan, saya dulu pion dong. Jalan sudah magalu-galu ibana. Di do ibana mak. Adong di son namar sahik na tari. Sahik na dang boy marlange. Ale dongan di sisi nuon hobi marlange, padang binoto marlange. Isa detiki marlange may ibana. Moga. Roma si sunu, dirubi senu mah atau dirubi bana mah. Roma dokter pabuati bana. Senu, kau nggak lama lagi keluar dari rumah sakit ini ya, bana. Wah, bangga bana.
Kau memang orang yang paling baik dalam berteman. Semua kau bantu. Ale Roma, dokter Roma dokter Ibana. Kok bisa mati ya si Senu ya? Dia mati gantung diri. Roma si Senu mandok Ibana. Ayah udah magetungi bapak. Asa kuring Ibana hato Ibana. Udah magetungi asa kuring Ibana. Ada hubungan nih Habiaron dohot permasalahan salah mabek keputusan. Alani pengalaman. Alani hurang para binoto. Laos itu tong konteks ni turbuk natajahan akiring taringot tu sada Johannes. Nababuahot tu hita di sada Johannes bidu sada ayat sada 1 bidu 2 ayat sada 1 2 didok songoron. Nadong dosia mulana nahubigi nami, nani ida ni mata nami, nahu panonoti hami, jalan na jinama di tangan nami, taringo tu hata hanguluani. Nunga gabi patardo hanguluani, nunga huida hami, gabi hati dakot jala hubaritau kami, hamu hanguluan nasalililing nahi. Nunga adong hian diadopan ni amai, gabi di papatar tu hami. Na huida jala hubigi hami ido na binaritahon nang tuhamu asa marparsaoran nang hamurat dot tami tu amai doho tu anak na Yesus Kristus doho parsaoran tei ubahen na usrator kami hatau tuhamu asa gok halas ni rohamuna odo barita na hubigi hami sian ibana gabe binaritahon tuhamu panodang do debata dang adong di bagasan ibana manang ahana hulong molo tadok naong saor hita tu ibana uhut taulahon na hulong pargabus do hita dang sula hasitonga kita ay molo taparangeon hati uron songon ibana na di bagasan na tiur saor do hita sama hita jala dipayas mudar ni Yesus anak nai dohita sian nasa dosa molo tadok naso adong dosata tapoto do dirita jala dang di bagasan hita hasit tongani molo tato poti aka dosata haposat dohita jala benar manesa dosata jala payacok kita sian nasa hagidu molo tadok naso mardosa hita pargabus do ibana tabahen jala dang di bagasan hita anggo hatana udukna ale akanaha ubahen husuraton tuho asa unang mardosa hamu molo tung adong na mardosa adong do pang odihati tuamai ima Yesus Kristus partigori ibana do pardenggan pasayhon akadosata alai dada hola dosata tung doho do dosa ni sadok portibio amang inang na hinaholongan. Ia turpukon sada gobar madihita taringo tu uduk ni barita hayon ni Yesus Kristus. Barita nagabe panodang do ibana di portibio. Di sude halak na mardosa. Sude sahalak pedang adong na mardosa. Sude mardosa jala di bagasan ido. Hasa dauta di bagasan Kristus. Molo godang halak anukun. Apa kesamaan orang Kristen dengan yang tidak Kristen? Godang. Na parjolo porsia, nasim tidak porsia. Ale molo adong manukun. Molo sudedo ruas ni HKBP. Di dia do paribaran na do diturpokon. Ado mabek kita gabe sada di sada pangatusion taringot to Kristen. Halusnya sadar karena semua kita disamakan dibersihkan oleh darah Kristus. Dang adong paribaran nasi dang adong dalam nasing nama dokot tuita haus atau ngaburju molau na burjuan molo siado nang sapropak burju dang alani boy do hono diturpo kod jodol hoddo taringot tu pargabus na parjul biasa maldo halak na margabus dang tenang ngulunan. So maldo halak pargabus dang tenang pikiran.
Itu gambaran na di TV sonari berita hoak, pasti tidak akan pernah tenang. Alana sada gabus na di patupa melahirkan gabus na baduakon. Molo disukun, molo Roma na mandokon. Nanti kalau datang tamu, namburu datang, bilang mama nggak ada ya. Roma nak na mandokon. Mama kata mama nggak ada. Habis suku-sukun nah, ya sudahlah namburu masuk dulu lah. Janganlah namburu. Kata mama nggak ada, nggak dua be alusna. Marsugok ne tambah musim nasi. Tumagon ado, mulon na do na diturbukon halak na porsia alisa de sisi nasing, tang dirajumi bana hayon ni Kristus pagabus ni. Mulon berjuang seseorang di Parsahiton, aledang hei bana martangiang, sedingo-ingo masaikna, Tuhan. Alat na marsahi do ba? Memang pikir-pikir dung masuk omak serangan stroke di tanggal 7 mana tanggal 8 bulan Salpu. Memang lam galedo terdina. Lam galedo. Ngahui dah. Masuk iman rumah sakit boy be mangangkat tanganna. Keluar hamis rumah sakit dang boy be mangangkat tanganna. Ro dokter mandokon. Ini terlalu kepikiran, terlalu beban hidup ini. Dung piga-piga hari di Jabu, saya dong madongan nama katai, adong madongan nama sahur. Ubokai mau museng tu perawatan terapi. Ya puji Tuhan, natare ngadok kan ibana. Mama udah bisa jalan dikit. Dipaksa ibana mardalan. Molo adong gabaran di tataring Tuhai Kristus. Ingok mamanginang perjuangan ni Yesus Kristus, perjuangan muna di tengah-tengah ni keluarga. Sarupa mados medohot perubahan dari gelap kepada terang. Halak neng buah ijo sa sitong na neng mabereng perubahan itu. Sian na gulap mulai banat tu hati dulu. Sian na borngin satu na manukut, itu perubahan yang luar biasa. Atau muladong perubahan na songoni. Didok turbukon, hamu magabe sitindan. Laos pabuah hamu ma, ia manodang di Kristus, nunga di pasah tu itu. Nunga di pasah tu akasisianna, jala pabuon nama tu sudah halak. Kristus sudah bangkit. Dohonok kumatu hamu mangenang ala nod bete Jepang. Selamat Paskah. Alusia mato. Ulahi. Selamat Paskah. Molo dok selamat Paskah doko kamu mah tutu nunga hehe Kristus. Selamat Paskah. Amin. Nunga hehe. Hehe meta teh. Aleu nang hehe sonari marjamita dobe. Molo halak na hehe to dina dohonon na do mula gereja. Ikon hehe ya. Manangaha penamasa ikon berani ya. Dang buih halak mandokon dung hei Kristus hidung masalah, dang mungkin ni. Dung malum sa halak siya Parsahiton na beres gulu na dang mungkin ni. Dung roh halak tu gereja sidung pergumulan na dang mungkin ni. Alai jada jaminan na di pede batar turbukon. Nai kodong adon na do kita. Jala pabon na do, dang salakmu, dang hobe na mangula, alai to di na ma. Moloro penakining punguan Pesula Gracia, Puparopuad do marnata. Nadi kurator dido. Mula dong nama dokon alani jadwal demang tutu. Ale lubi se jadwal boy do sudah dijolma. Alani boy do honok kosel nari. Molo halak patu pahon na dinggan. Asa kay panodang ibana. Nadingo ibana do. Na Kristus do. Naikon di pangasahon. Bagian da manguduti. Puasa maiko gabi panodak kita di tonga-tonga ni ngolu. Sigang nopari nang didirita sa diri jolo. Hampir setiap hari permasalahan di Indonesia ini adalah permasalahan tentang berita yang tidak benar. Alani boy do hono halak Kristen iko boy do gak bisa isi buat berita dia tutup. Molo adong berita di tengah-tengah ni media massa, media sosial, na babahon. Memang pendeta itu kayak gini orangnya itu. Bang molo tadang patakas, na utad dadang songon. Molo adong nama dokon dipunguan koron songon do pa. Pabuahmu dang songoni. Molo adong nama dok ketuhita, songon dia do asa gabi marsino dang dirita di tonga-tonga ni umaliang ta. Dang adong kucing nasi, dang adong nabuita pangasahon Tuhan.
So dia do mga tua di tonga-tonga ni pergumulan. Do ma. Nau persiajar do sia Tuhan. Nah hatan Tuhan do guru. Molo di do ibana martua mah, bamartua mah. Molo adong nama do keto Roma ho tuau. Dalu jajan nasora ba Roma. Molo adong nama do. Sia dia mah Tuhan pangurupion dia. Dohonom mo. Mana ngahape nama sa. Nah Tuhan ido. Namandongani jalan dapat yuro pikiran nang hati-hati. Amang inang na hinaholongan. Boy dominar padopan ni sahala itong atongan ni punguan. Boy dominar padopahan ni manangisi na Roma dapotok kamu. Ali siya dong do dalan nasing mabay kimana dang minar. Isarana permasalahan itong atongan ni persekutuan. Diodol ho diturupukon sudi halak na marsinodang iko masuk sa punguan. Nah didok na persekutuan, perpunguan, dan arah dari hidup yang terang adalah hidup yang hidup dalam persekutuan. Dalam bahasa Indonesia kononia atau yang disebut dengan kesamaan. Ada kesamaan di kononia. Makanya ada kononia ama, ina, naposo, remaja, sekolah minggu. Kadang hian nama balu, dibayan inahana, gabung doa amahana, kadang mungkin. Alanya alam berbeda. Molo sarupa ibana, nggak dipadumu. Molo perempuan, dana perempuan, do nama dua perempuan, boy do masuk SPH. Itu pangatusian. Molo adong pangatusian na soni. Salah nama dokon. Paus Benediktus, Paus Saplonopo. Senyum, sebuah senyum adalah aksi terbaik untuk membawa kegembiraan. Tutu do teh. Molo mutung di tonga-tonga ni persekutuan tabodo. Ada mungkin. Hola rona kini ruas ni huriata masuk tu gereja. Hola haretau pemutung. Ngayak kini mutung ibarat satu kursi. Ale molo di jolo di pitu. Selamat datang amang dah. Selamat marminggu. Yakin yang satu mula anon pasti do las rohana. Di tahun 2010 tiki dibaligi kami di HKBP Doan. Baru dibentuk manang dibabakit na warna Alfamart manang Indomaret tiki. Piga bulan dung buka Alfamart on. Mulai repot di sampingna. Pajak oras kan jodoh pajak di. Do akar ruku-ruku. Mulai adong marsuara. Itu alani Alfamart do tutup tokokun di mana. Alani Alfamart do sehingga tokokun di mana. Padahal dah kadang kucinasing. Hola masuk kalat Alfamart, saya do hatana. Selamat datang. Amang, inang, mau beli apa, di mana? Moloro tu tetanggana, nggak huduli mana, nggak mangido, dia jo minune, dang mararo, dung huduli mana, ro keluar hata, beli apaan, di mana? Coba, rohalak, selamat datang. Padahal harganya dang mubah, bahkan dang boleh ditawar. Ale mulu di samping nih, boleh ditawar. Ale hata nasahat ibana. Tang masuk di sada pengatusan persekutuan. Amang inang nahina holongan. Persekutuan adalah satu harapan besar. Halak na masuk di pengatusan marperangi di bagasa tiuron ima mangulu di bagasa persekutuan. Persekutuan na di bagasa Tuhan. Laos bukaun nama daya tarik secara biologis dimulai dari senyuman. Atau senyum maju mama. Aliw nang mekel senyum. Jalan mula manun hamusyanon, mula meta dengan senyuman, you know? Pulang dengan senyuman itu jauh lebih baik. Sarupa dok membagi-bagi takjil. Gudang dong aku sonar lagi, gudang membagi takjil termasuk gereja, PGI, di antara kabupaten-kabupaten satu, Jabar P, gudang bertakjil. Saya umpai ngok dosa ada. Belum membagi takjil ibana, mutung, tarjalo halak dong, tarjalo. Aledang dingok ibana Kristen. Ale mul dibagi bana dok senyuman, tarboto dok itu Kristen. Unang mula anonsyanon, alani sipatu marbadehang. Kenapa ada sipatu depan pintu na makna? Terus marbadah. Na bagian mangihut. Persekutuan menjadi sangat penting karena seseorang memperoleh harga diri di situ. Adong arga. Nah ada apa di tongong-tongan di persekutuan? Ada argana di persekutuan.
dia mendapati bahwa dia selalu didukung untuk dekat kepada Tuhan. Persekutuan yang didapatkannya adalah dia mendapatkan kekuatan doa. Biga godang masunari perpunguan na saling manangnya kecuali namar sahid. Biga godang mahala noengon na mangeldungan na molodang tarida. Biga godang maka persekutuan na disosok diturupukon. Asa Kristus na ditadda di tengah-tengah ni persekutuan. Terkadang boy do gabe masih tibuan naka pergumulan ni wilayah manang di tengah-tengah ni perkuran, di tengah-tengah ni huria nang di ragam ni akka huria. Persekutuan bukan hanya milik gereja tapi milik dunia. Molodang masuk di bagasa persekutuan hak Kristenon. Jala Kristenon idang adong di tengah-tengah di Purtibi. Boy madohonok. Ternyata Kristenan bukan hanya berbicara tentang apa yang akan terjadi dalam hidup ini. Bukan berapa lama atau berapa cepat, tapi bagaimana kualitas hidup bersama dengan Tuhan marparange di bagasan hati orang. Amang inang nahina holongan. Bisa detik ya dong masalah dadan. Dadan akon saya dipakai ba nama kaca cermin. Saya ditebak iba nama tu ada apartemen. Roma salah amat. Ido ibana, kau mau curi ya? Neng mana kau doh? Neng mana? Neng merencana hona orang deket doh? Neng mana? Oh tidak pak. Saya tidak merencanakan apa-apa. Saya sedang memantulkan matahari dari cermin ini ke ruangan di apartemen itu. Kebetulan apartemen itu apartemen kumuh. Di apartemen yang kumuh itu ada adikku yang sedang sakit, yang tidak bisa melihat matahari, yang tidak bisa bangun dari tempat tidur. Dia membutuhkan matahari untuk memberikannya harapan sudah pagi ini. Dang tarbenau madungduk matani hari itu kamar ni anggikku. Pinomat boy hupantulhon. Sada nabui nariko di bana. Marparangi hati urun. Na paulihon parsauran tu debata doho dongan jolma. Dinaroham ya mangina molo uli diham. Molo dung saha do amplop pangurupion di pembangunan. Molo tarbekam. Pasat hamu madenggan nandon di pintu keluar. Laos tangnya ko kamu mah. Ate behadong naboy pangurupi. Rope hami museng mendapoton pribadi. Laos dohonok kuma. Di hauliom muna. Di haburjom muna. Laos ido harroni panodang. Naboy huday hami. Di parsorata tarlumobi di huria. Natongon bergumul. Di pembangunan nang. Di kesejukan. Di pertemuan ta sadari. Bagi parpudi. Persekutuan yang hidup adalah persekutuan yang menyejukkan. Tidak ada jauh lebih menyejukkan daripada kata-kata dan penglihatan yang baik. Tidak ada yang lebih menyejukkan daripada pikiran yang terarah pada Tuhan. Atong dohonok. Saya tahu, ma pembangunan muna atong ngamang ina. Direncana 3 lantai. Asa buhi tong siat aka kendaraan nang aka ruas nama dapoto gereja. Saya tabah maparsoran do pasu-pasu Tuhan. Dito nga muna nang dito nga ni urian. Horas madihita saluna Tuhan mamasuk-masuk. Ali Tuhan Yesus Kristus para sirohana semua. Rodo hami Tuhan mandapot to. Habadiom. Mandok mau lihat disaluhut pambahenam. Dongani hami Tuhan. Lau patu pahon. Ulaun sitindani. Songsoni di tonga-tonga ni ruas ni urian. Naburju. Nama kabiari. Jalan ulu marparsauran nauli naune. Tupado Tuhan akan adengkan di beko. Tupado Tuhan akan nauli di paluas hodon nasida malum siap persaitan. Di lekor nasida Tuhan agugu.
asa marparange on parange natama tudongan tu persoran nang di pasituton di namar kononia Tuhan Yesus Kristus nunga hidahami Tuhan inadenggan ni persoran tonga-tongan ini di perkembangan ni huria di haruason nang di pembangunan terlumobi di pembinaan iman Tuhan Yesus Kristus siadong do Tuhan nama baik kami mabiar atong palos kami Tuhan di bagasan hanguluan na syako tarbaik kami menguruti persoran di perningotan di hari hahion di Kristus nunga hehe kami nunga margugo kami mangalo liat ni portigo atau ngurupi kami pargugoy huriang asa totong di bagasa pakirimon na siya gabi hurian na terpasu-pasu dinaraw kami ra dohot punguan kor PS Sola Gracia di hinauli ni ede na sida law sida Tuhan di bagasa rohan ang pikiran na sida na maredin na sida ala na hodo na mangido dipakai hodo na sida Tuhan gabi pasu-pasu asa buhi di tikina idon na sida ma parbuhi ni ede na sida dang holat tuhuria lobi siya ni na urupam mo do jala pakyo mo do keluarga na gabi siya habaron ni pasu-pasu nang akapungan kor nang patubigyon ede puji-pujian godang do huidahami nang bigyan ede na labok na patugon hapor siya law sido tong upang idok kami paso-paso na sida to songon hinauli ni parohaw na sida nang edi puji-pujian nang salo na ruas ni huriaw parhalado nang pandita lumobi pandita rason urupi na sida to asal lamad jadi ulom marhitaiban jala lamar bungarag warmo dilihat Depok nang humaliang na mga saon ko Yesus Kristus na masu-masu parsaran nami nang ulon na bibi upasat kami mauliate. Amin.
koma pelihat tamartang yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijam. Hodo haruan saluhut silio nadingan. Do nasau libasan na mauliutus. Hu pasat hami mas yan na dilihomi tu hami pilihan nami tu. Sai jalo mai gabi huap na khusus di jolo. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa hu parsiak kami pilihan. Pati bulhon haraja multonga-tonga ni huriam. Dohot di portibi. Buhai marhanai marhiti-hiti todi. Aslam terdahami gudang seliluh mi Tuhan. Aslam gir-gir hami mandok mauliati Tuhan. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asadani lehomi doni rodi pamaraku osadot bukti doni salut hartaku bubasahan Halia manami na di Banua Gijang, saya Pinarbadia Magwarmo, saya Roma Harajam, saya Sau Malam Ram di Betongon Songon di Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari. Saya sama dosa nami songo pada sanami. Di dosa idongan namar dosa Tuhan. Unak kami tugiut tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Ai Dona Puna Harajaon Dohot Hagogon Rodi Hasangapon Saleleng nilelena Amen. Ulak mahamu di bagasadami, jalan pasu-pasu ya Tuhan. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama. Di sodako Tuhan de batama bohina Tuhan jalasi marohana mida. Di dopako Tuhan de batama bohina tu. Jala di pasaur homa. Damena tutoti. Amen, amen, amen. Tis.